Shmai pawb, croeso i'r fideo yma ar sut i ddatrys problemau Mathemateg Rhifedd yn yr haen sylfaenol heb ddefnydd cyfrifiannell. Heddiw ni'n mynd i ffocysu ar datrys problemau TGAU, lle asesu trefn, sgiliau cyfathrebu ac ysgrifennu. Cyn i ddechrau, lle tynnu sylw chi i gwefan Carlam Cymru. Mae'r link ar y gwaelod fyna, carlam.cymru. Cliciwch ar hwnna mwyn darganfod mwy o fideos ar amrywiaeth o bynciau ar draws TGAU a lefel A. Ok, i ni ddechrau, trwy edrych ar problemau TGAU. So fan hyn, ni'n asesu trefn, sgiliau cyfathrebu ac ysgrifennu i chi fel rhan o'r cwestiwn. So bydd na marciau ar gyfer y mathemateg yn y cwestiwn, ond bydd hefyd 2 marc ychwanegol ar gyfer eich trefn, sgiliau cyfathrebu ac ysgrifennu i chi. Iawn. Mwyn fod yn llwyddiannus yn y cwestiynau yma, mae angen gwneud y canlynol. So, dyma camau mwyn ceisio ateb y cwestiynau yma yn llwyddiannus. Cam 1, mae angen uwcholeuo geirfa, gwybodaeth a rhifau pwysig. Felly bydd eisiau uwcholeuo rhan chi i ateb y cwestiynau yma. Cam 2, mae fy werth ar ôl darllen y cwestiwn yn ofalus i ysgrifennu lawr unrhyw fformulau, rheolau neu ffeithiau sydd yn berthnasol i'r cwestiwn. Cam 3 yw i ysgrifennu pob darn o waith cyfrifo. So wrth i chi'n neud eich gweithio mas chi, unrhyw gweithio mas i chi'n neud, hyd yn oed chi'n neud yn eich pen, mae angen ysgrifennu lawr eich dulliau chi yn fan hyn. Cam 4 wedyn yw i labelu pob darn o waith cyfrifo i chi'n neud yn glir. So does dim angen brawddegau fan hyn, dyn nhw'n chwilio am brawddegau yn esbonio ac yn disgrifio, just label bach. So gair neu term neu ambell air gyda'i gilydd i esbonio beth i chi'n neud. A'r pwynt olaf wedyn yw sicrhau bod chi'n dangos eich unedau yn gywir yn eich atebion chi. Ok, gyrwch chi'n edrych ar y cwestiwn. So dyma'r cwestiwn gyntaf am hwn o'r haen sylfaenol o haf 2023. A dyma'r cwestiwn i chi. So mae Mr Evans yn berchen ar y siop rhoddion. Mae'n prynu 40 blwch o siocledi ar y ryngrwyd i'w gwerthu yn ei siop rhoddion. Mae nhw 5 pint y blwch gyda archebion dros 100 pint yn cael 25% i ffwrdd. A fan hyn, mae'n gofyn i chi i gweithio mas faint Mr Evans yn talu am y 40 blwch o siocledi. Ok, so yn gyntaf, o ran ein uwcholeuo fan hyn. Byddwn ni'n awgrymu fan hyn. So mis ni ddangos, mae'n 40 blwch gyda ni. Mae'n 5 pint y blwch wedyn ni. Ond mae'r archebion dros 100 pint yn cael 25% i ffwrdd. Felly, i ddechrau fan hyn, be ni'n mynd i wneud yw gan bod 5 pint pob blwch, 40 pint y blwch, byddwn ni wedyn yn gwneud y canlynol. So, i ddechrau gyda, ni'n mynd i wneud. Wel, cyn i ddechrau, fi'n mynd i rannu fe yn 2 fan hyn, okay? So, fi'n mynd i roi llinell i lawr fyna. So, fi'n mynd i wneud gwaith cyfrifo ar y dde, a fi'n mynd i labelu wedyn ar y chwith. So, gylliwn ni, os ni moyn, wneud yr gwaith cyfrifo i gyd, a wedyn mynd nôl wedyn i labelu ar y diwedd os oes angen. So fan hyn, y cam cyntaf yw, mae 1 blwch yn 5 pint, ni'n prynu 40, felly ni'n mynd i wneud 40 lluosi 5 pint. Nawr, os chi ddim yn gallu gweithio mas yn eich pen, ysdim cyfrifiannell dyn ni fan hyn, so ni'n mynd i wneud bach o ddull fan hyn, so 40 lluosi 5. I gweithio mas, 0 lluosi 5 yw 0, 40 lluosi 5 yw 20, felly ni yn cael 200 pint fan hyn. Labelu fe, be ni'n gweithio mas fan hyn yw cost y blychau. So, ni'n mynd i sgwennu lawr yr ochr, cost y blychau yn glir fyna wedyn ni ar gyfer hwn. Okay. So, dyna'r cam gyntaf. So, fi'n gwneud popeth fan hyn, fi dangos unedau, mae 'da fi symbol punnoedd fan hyn, fi dangos gwaith cyfrifo fi a fi wedi labelu fe hefyd i ddechrau off. Cam nesaf, fel wnaethon ni sôn, yw gan bod yr archeb yma, mae 200 pint, mae'n fwy yn y 100 pint, felly ni'n mynd i gael 25% i ffwrdd. Felly mae angen i ni nawr gweithio mas beth yw 25%. So eto mynd i rannu hwn lawr fan hyn. So na i sgwennu lawr fan hyn be fi'n neud. Fi'n gweithio mas 25%. I wneud hwnna, chi'n gallu rannu 200 pint gyda 4. So eto, os dim cyfrifiannell gyda ni, newn ni bach o waith cyfrifo fan hyn. So, rhannu 200 pint gyda 4 i gael 25%, gan bod e'n chwarter. 4 ddim yn mynd, so ni'n cario 2. 4 am 5. A wedyn 4 yn 0. So, 50 i ni'n cael yn fyna. Okay, so chi'n gallu gweud fan hyn, hwnna'n
50 pent. A wedyn ni orffen, mae'n ei tynnu hwn i ffwrdd. Sy'n cael 25% i ffwrdd, felly ni'n mynd i wneud 200 tynnu 50 sy'n mynd i fod yn 150. Eto, mi eisiau labelu hwn, felly chi'n labelu hwn, hwn yw'r cost terfynol fan hyn. Okay. A dyna fe. I wedi llwyddo i gweithio mas rhaglen terfynol, ni wedi dangos i unedau, ni wedi dangos i'n gwaith cyfrifo, ni wedi labelu, so bydde hwnna yn rhoi 3 marc am eich mathemateg chi, a byddech chi'n cael 2 marc ychwanegol wedyn am y TGAU. Dyma enghraifft arall i chi. So mae hwn yn gweud, mae grŵp drama lleol yn perfformio sioe yn neuadd y ganolfan gymunedol. Cost llogi yn neuadd yw 10 pint yr awr, bydd angen y neuadd o 5 y gloch nes 10 y gloch. Cyfanswm costau digwyddiad yw llogi neuadd, wedyn mae gwisgoedd gen ni yn 250 pent, a graffu tocynnau yn 60 pent, cyfarpar sain y golau yn 400 pent, a mae tocynnau ar gyfer y sioe yn cael ei gwerthu am 8 pent yr un. Cwestiwn yw, beth yw nifer lleiaf o tocynnau mae'n rhaid ei gwerthu, fel na fydd y grŵp drama yn gwneud colled wrth perfformio'r sioe. Rhaid i chi ddangos eich holl waith cyfrifo. Felly mae lot o wybodaeth yn hyn. Mae fe'n 6 marc am y mathemateg a gyda 2 marc am y TGAU yn ychwanegol ar ben hwnna. A fel fi wedi gweud, mae lot o wybodaeth yma, felly ni moyn torri'r gwybodaeth yma lawr fel bod ni'n gallu gweithio fy mas mewn ffordd eitha syml. Iawn. Felly, cam gyntaf fan hyn, mae 'da ni cyfanswm y costau. So mae costau gyda ni i gyd fan hyn, a mae hwn yn bwysig. So byddwn ni'n uwcholeuo rhain yn gyntaf. Mae'r costau jyst yn cael ei roi i ni fan hyn. So mae 'da ni 250 pent, mae 'da ni 60 pent, a mae 'da ni 400 pent. Yr unig beth sydd gyda ni yw cost llogi neuadd. Mae'n gweithio ni ar y top fan hyn. Mae'n gweud cost llogi fan hyn yw 10 pent yr awr. A mae'n gweithio ni bod ni'n llogi fe o 5 y gloch nes 10 y gloch. So cam cyntaf yw i gweithio mas y costau i gyd fyna. A mae hefyd yn gweithio ni wedyn bod tocynnau gyfer y sioe yn cael ei werthu am 8 pent yr un. So ar ôl i ni gweithio mas costau ni i gyd, popeth wedi uwcholeuo fyna i gweithio mas y costau, gallwn ni wedi mynd ati i weld faint o tocynnau bydd angen gwerthu. So, os ni'n dechrau fan hyn gyda cost y sioe. So, yn gyntaf, mae gen ni cost y sioe fan hyn. So, ni'n labelu yn gyntaf trwy'n. So, cost y sioe. Nawr, faint o amser. So, ni'n llogi'r neuadd o 5 tan 10 y gloch. Nawr, 5 tan 10 y gloch, mae hwnna'n mynd i fod yn 5 awr. Chi'n cyfrifo fyny os chi eisiau 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mae hwnna'n rhoi 5 i ni. So, 5 awr bydd ni yn yna. So, mae fe'n 10 pint yr awr gyda ni. So, mae gyda ni 10 pint yr awr am 5 awr. Felly, i gweithio mas cost y sioe, ni'n mynd i wneud 10 pint llosi 5 sy'n mynd i fod yn 50 pint. Wedyn, yn dilyn hwnna, mae'n ni gweithio mas cyfanswm popeth. So mae dyn ni nawr cost y sioe, neu cost llogi'r neuadd yw hwn. So gallwch chi nodi hwn fel, labelu fe fel llogi, os chi eisiau. Os eisiau mwy yna, jyst llogi mynd i fod yn iawn. So llogi yw 50 pent. Mae hefyd gyda ni gwisgoedd yn 250, a graffu tocynnau yn 60, a cyfarpar sain y golau yn 400. Felly, gallwn ni adio popeth gyda'i gilydd. Iawn? So mae dyn ni 50 pent o'r llogi. Mae hefyd gyda fi 250 pent. Hwna oedd yr gwisgoedd, tocynnau yn 60. Mae gyda fi sain y golau yn 400. A mae gyda fi 50 pent. So mae popeth fi'n wedi cael ei roi yn y cwestiwn i chi. Iawn? O ie, ni wedi trafod hynny oedd yn barod ar y top. So mae hwnna gyda ni'n barod. Felly, chi'n adio rhain gyda'i gilydd, 0 lawr fan hyn, yn ei 0, 5 a 5 yw 10, a 6 yw 16 a 0, so 16 sy'n ni fyna,
a wedyn 6 ac 1. Mae 760 punt mae'n mynd i costi ni. So cyfanswm costau fydd 760 punt. Okay. Nawr mae'n dweud wrthyn ni bod un tocyn yn costio 8 punt yn y cwestiwn. Iawn. Felly mae'n gofyn i ni weithio mas, mwyn bod ni ddim yn gweud colled, sawl tocyn mae rhaid i ni werthu. So pob tocyn 8 punt, mae rhaid ni gwerthu gwerth 760 punt. So beth ni eisiau gwybod yw faint o 8 punt sy'n mynd i ffitio mewn i 760 punt. A'r ffordd i ni hwnna wedyn byddai i rannu fe. Okay? So os ni'n rannu, a eto mae eisiau dull rannu, be rannu fe, 760 rannu gyda 8. 8 mynd i 7 ddim yn mynd, ni'n cario'r 7. 8 mynd i 76. Mae 8, 9 yn 72, so 9 gwaith, a mae yna 4 ar ôl. 8 mynd i 40 yw 5. Felly, bydd angen gwerthu 95 tocyn, gwerth 8 punt, i greu 760 punt. Okay. So i orffen, bydd angen i ddweud hwnna, bydd angen 95 tocyn ar y diwedd fyna. A dyna fe, mae hwnna'n mynd i fod yn ddigon. Felly eto fan hyn, fi wedi dangos fy holl waith cyfrifo. Fi wedi rhoi unedau cywir i mewn yn yr atebion. Fi wedi dangos holl waith cyfrifo gan labelu y gwaith cyfrifo hefyd. Felly bydd hwnna'n sicrhau bod fi yn cael yr TGAU yna wedyn ni. Okay. Un cwestiwn bach arall i chi. Eto, mae hwn o haen Sylfaenol Uned 1, mae hwn o Tachwedd 2021. Eto, mae'n dangos yn glir i ni fan hyn bod hwn yn cwestiwn TGAU, mae'n gweud ni ar y top fan hyn. Yn y rhan hon o'r cwestiwn, gallwch chi asesu'r ansawdd eich trefnu, cyfathrebu a chywirydd beth o'r ysgrifennu. A eto lawr fan hyn, mae dych chi y 2 marc ychwanegol am y TGAU. So mae 4 marc ar gyfer mathemateg yn y cwestiwn yma, 2 marc ychwanegol am fod yn drefnus, dangos gyda'i cyfathrebu clir a ysgrifennu yn gywir. So, fan hyn, mae hwn yn dweud, mae cost siop mwna yw 84 punt. Mae taleb, mae voucher ganddi sy'n rhoi 25% i ffwrdd o'r gost hon. Yna mae mwna'n cysylltu â'r siop, mae hi'n cael ei wybodaeth ychwanegol ganlynol am ffïoedd dosbarthu. So mae tabl yn fan hyn yn dangos cost y siopa ar ôl defnyddio talebau a wedyn ffî dosbarthu ar ben hwnna. So mae angen ni gweithio mas beth fydd cyfanswm mae Mona neu dalu am ei siopa gan gynnwys y ffî ddosbarthu. Rhaid i chi ddangos eich gwaith cyfrifo. Okay. Felly, i ddechrau, ni'n mynd i ysgrifennu bod gyda ni 84 punt yw cost siop Mona. So, ni chi gweud cost siopa yw 84 punt. Mae gen i taleb sy'n 25% i ffwrdd, felly, i gweithio mas 25%, wrth gwrs, chi'n gwybod yn barod, gan bod ni'n gwneud hwn mewn cwbl o gwestiynau yn barod, ni'n mynd i rannu gyda 4 i cyfrifo 25%. So, chi'n gwneud 25% yn hafo i 84 rannu gyda 4. So, 4 mewn i 8, yn mynd 2 waith, 4 mewn i 4, yn mynd 1 waith. So, mae hwnna'n mynd i fod yn 21 punt. Felly, yn dilyn hwnna, cost y siopa gyda'r taleb bydde 84 punt tynnu i ffwrdd y 21 punt sydd yn gadael 63 punt yn ei fyna. Okay. So hwnna'n digon rhwydd fi'n credu mor belled. Wedyn, mae gen i'r tabl yma sy'n dangos i ni cost y siopa wedyn ffî dosbarthu ar ei cyfer e. Nawr, mae cost siopa ni gyda'r taleb yn 63 punt. Mae hwnna yn mynd i fod yn yr res hyn yn dweud. Mae 63 rhwng 60
a 69.99. So mae ffi dosbarthu gyda ni o 4 punt fan hyn. Na gellwch chi nodi hwnna lawr. So gellwch ni dweud wedyn ni bod gyda ni ffi dosbarthu mynd i fod yn 4 punt. A wedyn i orffen, hwn i chi wahanol os i cadarnhau, chi'n gofod adio nhw gyda'i gilydd. So mae'n gofyn am cyfanswm, mae hwn yn talu am ei siopa gan gynnwys y ffi dosbarthu. So ni chi gweud cyfanswm bydde 63 adio 4 sy'n mynd i fod yn 67 punt ar y diwedd fan hyn. A dyna fe. Unwaith eto, i gael TGAU, ni wedi dangos ein holl beth cyfrifo, ni wedi defnyddio unedau cywir, a ni wedi labelu ein gweithio mas ni. So dyna'n sicrhau bod ni'n cael y 2 marc ychwanegol na ar gyfer yr trefnu, y cyfathrebu a chwyrdeb yn ysgrifennu. Diolch yn fawr iawn am eich wrandawiad. Gobeithio bod y fideo yna wedi bod o gymorth i chi wrth i chi ymarfer y cwestiynau cyfathrebu yma. Jyst nodi unwaith eto i chi tuag at gwefan carlam.cymru fan hyn. Hefyd, os chi'n chwilio am mwy o wybodaeth am e-sgol Carlam Cymru, maen nhw ar Facebook, X, sef Twitter, Instagram a YouTube hefyd wrth gwrs fyd. Diolch yn fawr i chi a welwch chi yn y fideo nesaf. Diolch.